Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le plat-agi-nni, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Semḥut-iyi leɛnaya-twen, acḥal ayagi-nni ɣabeɣ fell-awen. Atan ass-agi-nni uɣaleɣ-d s la recette-agi-nni, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d snat tbeṣlin, ticcert. Dagi ad ɛeddiɣ ad ẓḍeɣ lebṣel-nni akked ticcert, akken twalam. Yetteffeɣ-d le plat d aẓidan. Ha-t-a dagi mi ẓḍiɣ kullec, dagi ṭṭfeɣ-d la viande hachée, rniɣ-as tamellalt tamecṭuḥt. Dagi ad s-rnuɣ, bien sûr, les épices, ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, le curcuma. Après les épices, xedmet ayen i tḥemmlem. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ paprika. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ i lebṣel-nni i d-neẓḍa akked ticcert. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit i wakken ur ɣ-id-teffeɣ ara la viande hachée-nneɣ d takiwant. Dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ lmeɛdnus, le persil, akken i tettwalim. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec, c'est mieux akkagini s ufettus-iw, akken akk les épices-nni, lebṣel-nni, ticcert ad ikcem irkelli daxel n weksum-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xemmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ad tt-ǧǧeɣ alamma teḥma. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-xedmeɣ akkagini s teɣzi, et en même temps ad t-plaṭimt akken i ciṭuḥ, ha-t-a akka i tettwalim. Neɣ xedmet d timdewwart, neɣ la forme i wen-id-iɛeǧben. Ha-t-a dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-qluɣ, ur sewwayet ara alamma 100%. Voilà, mi tewwa ad tqelbemt. Ensuite, mi i twalam tewwa akken i ciṭiṭuḥ, ad t-id-kksemt. Dagi, en attendant, ad gezmeɣ akkagini lbaṭaṭa akkenni ɣef rebɛa, ha-t-a akka i tettwalim. Mi i d-kkseɣ aksum-nni, atan akka i twalam, nniɣ-d ur sewwayet ara alamma d ayen yewwa mliḥ mliḥ, xaṭer ad ikemmel daxel la sauce. Ha-t-ay lbaṭaṭa-nni, nniɣ-d mi s-tegzem akkagi, ad s-terrem daxel n zzit-nni deg wayeg d-nessewwa aksum-nni, i wakken ad tejbed irkelli lbenna-nni, lbaṭaṭa-nni, lbenna-nni, semḥut-iyi, n weksum. Ha-t-ay dagini, en attendant ad tqellu lbaṭaṭa-nni, dagi uɣaleɣ-d gezmeɣ akkagini batenǧal akken i tettwalim. Dagi ad tt-id-ssewweɣ kan akkagi, mačči alamma tewwa à 100%. Juste kan ad d-tuɣal akkagini dorée, ad tt-id-kksemt. Akken kan ad tt-tekcem tiwwin. Ad tt-id-nekkes akkagini sufella le papier absorbant bac ad s-nekkes zzit-nni. Ha-t-ay. Ad nuɣal ad d-nseww batenǧal-nni akken i twalam. Ha-t-ay. Ad yeww ǧih u ǧih. Ma twalam txuṣṣ-it zzit, rnut-as zzit s leɛqel, s leɛqel. Mi yewwa lǧiha, ad tqelbem ar lǧiha-nni nniḍen, alamma twalam yewwa, yuɣal akk d azeggaɣ. Ha-t-ay dagini nɛeddi ad nexdem la sauce, ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ-as zzit, dagi xedmeɣ-as, semḥut-iyi, ticcert-nni akked lebṣel-nni akken i ɣ-ẓḍiɣ abrid amezwaru, akken twalam ǧǧiɣ la sauce-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d tifelfelt n ṭerci, tazegzawt neɣ tazeggaɣt, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Win iḥemmlen ifelfel aqerḥan, ad s-yernu dagini teqreḥ. Nekkini deg uxxam ur setten ara ifelfel aqerḥan, ḥaca nekkini kan i t-isetten. Ad teqlum lebṣel-nni d ticcert-nni. Ensuite, dagini ad s-ternum ṭumaṭic, swa ad s-trapim tlata, rebɛa ṭumaṭicin, nekkini xedmeɣ-as dagini la purée-nni n ṭumaṭ. Rniɣ-as sin iferriwen n rrend. Les épices, rniɣ-as dagini lmelḥ, ifelfel aberkan, ayen akken i nexdem i la viande hachée-nni. Ha-t-a akka i tettwalim. Dagini curcuma akked paprika. Tebɣam ad s-ternum ṭumaṭic n tbewwaṭ, rnut-as. Ha-t-a dagini ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Mi twalam yeqla lebṣel-nni, ṭumaṭic-nni irkelli, ha-t-ay ad nɛeddi ad nmerreq s waman yeḥman. Ha-t-ay bac ad s-id-nexdem une petite sauce. Ha-t-ay. Ha-t-ay dagini mi twalam yerkem, terkem-d la sauce-nni, dagini ad s-ternum lbaṭaṭa-nni, i wakken ad tkumel tiwwin, akken teẓram ur tewwi ara à 100% lbaṭaṭa-nni mi tt-id-nessewwa akkenni di zzit. Atan akken twalam kkseɣ-as irkelli zzit-nni, i wakken ur ɣ-d-itteffeɣ ara le plat-nneɣ yesɛa aṭas n le gras. Dagi diɣ ad s-id-rnuɣ batenǧal-nni. Nniɣ diɣen mi teqlamt akkenni, ad tsersemt sufella le papier absorbant, i wakken ad s-nekkes zzit. À la fin, ad s-id-nernu aksum-nni. Nniɣ-d aksum-nni diɣen ur yewwi ara à 100%. Voilà, dagini lmeqli-agi-inu mecṭuḥet, dagi smareɣ-t-id ar daxel la sauteuse-agi-ni meqqret un peu plus. Hatay. Mi ara tergwimt, ur reggwimt ara akken s tɣenǧawt, i wakken ur tettruẓumt ara akk batenǧal-nni, lbaṭaṭa-nni, muc ad kent-id-teffeɣ akken d la purée. Hatay amek ara tergwimt. Rniɣ-as akk aksum-nni, ma twalamt ixuṣ la sauce, rnut-as aman yeḥman, toujours aman yeḥman, axaṭer lbaṭaṭa-nni akked weksum-nni, batenǧal-nni tekcem-it tiwwin, mulac lbaṭaṭa-nni ad teggursel. Rnut-as aman yeḥman ma twalam ixuṣ la sauce. Dagini, hatay, as-terremt taɣummumt, ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Ma twalam lbaṭaṭa-nni tewwa, ḥekmut-as i lgaz ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Hatay amek ara tergwim. Ur reggwit ara s waṭas, mulac nniɣ-d ad kent-id-yuɣal d la purée. Walawet amek i d-teffeɣ la sauce-nneɣ. Teffeɣ-d akken d tazurant, hatay. Yewwa s leɛqel-is i yewwa. Nniɣ-d ḥekmeɣ-as i lgaz, yettewway s leɛqel, s leɛqel. Tebɣam après ad s-id-ternum rruz, akken i wen-yehwa. Hatay dagini atan yewwa. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus à la fin. Et ensuite dagini ad ɛeddiɣ ad sexsiɣ i lgaz dayen yewwa. Hatay amek i d-nniɣ ad tregwimt. Hatan anda yewwa, ad ɛeddiɣ ad t-id-ɛemreɣ ar daxel n tḍebsit, nniɣ-d yetteffeɣ-d ayckit. Dagini rniɣ-as-id nekkini tamtunt. Hatay yetteffeɣ-d, nniɣ-d, le plat, Allah ibarik, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-ni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ur ttruḥut ara mebɛid, qqimet yid-i, akken ad twalim amek i d-yeffeɣ le plat-agi-nneɣ.